hier naartoe, dan wi o poti ala sani na fasi. Ja, mensen. Even kijken als alles goed gaat. En ik denk van wel. Ja. En even deze hokje even kleiner maken. Dat ik deze meneer kan zien. Ja. Ja, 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 ja. Mensen, mensen. Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Odi, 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 odi. Lespeki, lespeki, kon mi du sani dyaso even. Na wan sani mi e proberi tide, mensen. Anga ala a lespeki fu a tata, fu a nana. Dan kijken hoe we alles vandaag bij elkaar gaan brengen, mensen. Ya, brada, sisa, mi e bari wan bigi odi ini a nen fu a tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyima fu tyima. Even hier recorder aanzetten. Pardon, mensen. Brada, sisa, mi e bari wan bigi odi pe un de. Even dit doen, even hier doen, even klaarmaken. Mensen, ik ben een beetje laat vandaag, maar wegens dyugu dyugu. Brada, sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyima fu tyima, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, lespeki grani anga sakafasi. Lespeki na mama fu obia. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Leki fa un alamala un sabi taki mi na Gino Vient, mi na obiaman Gino Vient. Mi moro no de fu taki fu dati. Èn brada, sisa, lespeki, lespeki anga sakafasi. Pardon, brada, sisa. Mi e bari wan switi odi, un alamala san teki a ten kon tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. San den konfo tyari un tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani, kon arki Titi. Lespeki, lespeki, lespeki. Mi e taki un gran, gran tangi tapu a dei disi, tapu a sonde disi, a sonde bakana disi, efu als ik het goed heb, laat me kijken wat dag is vandaag. Vandaag is 15 augustus 2021, brada, sisa. Even, hè. Ya, na a pen mi ben go tapu even, want a ben meki bari, èn a ben stori mi yesi even. Ya, brada, sisa. Mi e bari ala sma na pe na Sranan, na Para, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Zanderij, dape na Weti Santi, Redi Doti. Ala den sma dape na Len Tutu, alamala dape mi e bari wan bigi odi tide nanga lespeki nanga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Ala den sma dape na Javaweg, dape tapu Java pasi. Mi e bari un dape wan bigi odi tide tu. Anga ala den sma dape ini Wanica, Paramaribo, Wintiwai, Pontbuiten, Toekomst, Abraham Zegen, Latour pasi. Fa den kari ala den presi dape. Anga ala den sma dape na binnenland, ini a Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Guyakondre. Ala den man na Kawna, mi e bari un dape na Nickerie, na Saramacca, na Coronie, den Koroman, odi, odi. Lespeki grani nanga sakafasi. Anga lespeki, lespeki na mama fu obia, mensen. Èn ala den sma dape na abra watra, èn fosi mi go dape, mi e bari den sma dape ini Frans Guyana wan bigi odi. Sisa Veronica, nanga Celine, anga en mama, en papa, ala den wan dape, den sma dape na ini Frans Guyana, mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki, lespeki, lespeki. Odi, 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 Veronica, lespeki, lespeki. Ala den sma dape na Europa, mi e bari dape open, odi dape na ini Europa, België, Rotterdam, Wageningen, Groningen, Utrecht, Zwolle, Nijmegen, ala den presi dape na ini tata, mi e bari un, Utrecht, mi e bari un dape wan bigi odi tide, tapu a sonde bakana disi. Èn ala den sma na België, nanga ini Paris, Mels dape, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Èn Mister Bayo, odi, odi. Mi e bari un dape. A so mi e feliciteer ala sma tide, mi wani feliciteer wan bigisma. A no wan bigisma, wan sisa fu mi. John van der Kom dape ini Tata Kondre, san ben friyari esde. Lespeki, lespeki, mi e feliciteer yu nanga bigi dei dyaso tapu a station disi, tapu Radio Goyakofo èn tapu YouTube of tapu Facebook. Johnny, teki a dei baka, mi sabi un prisiri, un nyan, un dringi, un du san un abi fu du. Èn ala den sma san ben abi friyari den afgelopen dagen anga tide, mi e feliciteer un tu, lespeki, lespeki nanga sakafasi. Èn den wan san abi den lobiwan na oso, na at'oso, un kon es'esi baka na un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, e condoleer un allemaal met uw verlies. So a de tapu a grontapu de, wi e kon èn wi e go, brada nanga sisa. Brada sisa, tide wi o taki abra Sofia Badya, mi Gado, mi Masra, suma pikin o. Yeah. Sofia Badya, mi Gado, mi Masra, suma pikin. Yeah. Hey. Brada sisa, mi o taigi un wan sani tide. Un sabi wan sani mi o taki baka tide. So un sabi, tide bari odi, odi, lespeki gi anga sakafasi. Un sabi taki konfo a yu, yu na konfo. Konfo, fa den man e taki winti na wan kulturu. Mensen, winti a no wan kulturu. Winti a no wan geloof. No. A manipulatie san libisma poti gi unu taki wi, dati na a sani san yu na wan geloof. Yu na wan kulturu. Nee. Fa yu kan de wan kulturu? Fa den konfo sa de a yu na wan kulturu? Fa? No. Den man sabi fa den mus poti en, dan den man feni wan wortu, dan den man poti en taki, ei, wi o kari den sani fu den sma disi wan kulturu. No. A no wan kulturu. Wanti, wan kerki kande den man kan kari den kulturu, dati na den saki. Yu ferstan? Ma mi konfo a no wan kulturu, a no wan sani fu kon prei. Taki tide yu e go gi tangi disi, disi, dati, wan dei, wan yari yu e go. No, no. Mi na ala dei mi e gi tangi gi den bigi sama san na Tata seni kon gi mi nanga yorka. Mi e gi tangi, omdat san ede, mi na den, den na mi. Èn den no kan de wan tra sani. Solanga, brada sisa, mi o taigi un wan sani, un sabi wan sani, solanga yu e bribi ini yusrefi. Solanga yu e waka a pasi san yu poti fu waka, no trobi so pasi, want wi alamala e waka pasi, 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 pasi. Sonten a bun wan, sonten a ogri, sonten a moksi. Ma un sabi wan sani, solanga wi e waka wi un sani, dan a bun. No suku waka yu brada sani, yu brada pasi. No suku waka yu m'ma pasi. No suku waka yu p'pa pasi. No, no. Waka na yu pasi èn du, arki yere no. Du san yu e firi fu du. Iniwan sani yu e firi e du, du. Sonten, sonten, brada sisa, mi o taigi un wan sani, un arki bun. Iniwan ten yu abi luku a negatief anga positiviteit san yu o du. Bika ala sani san wan libisma yu abi altijd tu, positief en negatief. Un ferstan? Èn dati na yu leki yorka. A konfo na altijd positief. No wan sma no taigi mi taki konfo na negativiteit. No. No. Bakru, yorka, iniwan sani a no negativiteit. Na a fasi fa yu e go om nanga den konfo disi. Na san yu wani uit den konfo anga yorka nanga bakru, dan dati na dati yu o kisi. Na leki fa yu e leri wan pikin furu of yu e leri wan pikin no du so, no du dati. Na so efu yu teki wan bakru, na dati o pasa. Èn dido, dido, brada sisa, un mus sabi wan sani san mi o taigi un tide. Tide mi sidon, mi weri mi weti busuru kon gewoon, omdat mi no ben bari feri san mi wani weri. Yu sabi toch. Ma mi o taigi un wan sani, brada sisa. Un arki bun. Un mus sabi, iniwan problema san de abi wan lusu. A no trobi o bigi a problema de. A no trobi fa a problema de. A wan lusu de altijd. A no trobi sortu bakru de tapu, sortu yorka de. Solanga a pasi san yu musu waka fu go miti en. Solanga a pasi yu musu go fa yu musu go fu du en. Sonten son sani e go teki langa. Sonten e teki hesi hesi. Sonten altijd a de wan fasi taki yu musu waka na pasi disi, dan yu o doro dape. Ma son sma den no wani waka a pasi, den de anga hesi hesi anga gaw. Èn dati na wan bigi problema san wi libisma e sidon altijd ini wan maka. Bika wi e meki, wan luku no, brada sisa, wi e meki sani tumsi gi unsrefi. Wi e meki, a no taki dati a san mus du. No, sonten wi e du sani san un no musu fu du. Sonten wi e fergiti sani san un no mus fergiti. Bika mi o taigi wan sani, baka omeni yari so yu o si a sani dati san den konfo sori yu, o waka kon miti yu. Ma nownow san o pasa, yu o fergiti, want yu o fergiti taki ai, na so mi ben si en, na so mi ben si en. Of te wan sma kon taigi taki na so a ben de, san a ben de, dan yu o kon prakseri baka taki ei, wakti, na so mi ben si en, so mi ben si en. Daarom, brada sisa, un no fergiti noiti san wi e si. Altijd poti en ede. Altijd te den konfo tyari wan boskopu, tyari go sori wan sani, bika na tyari den tyari go si sani. A no taki yu no de dape, yu de openlijk dape te den konfo e tyari. Den man e taki dren. Dren is in werkelijkheid. Dati yu leki yorka de dape, yu e si ala sani. Yu ferstan? Sondren a no altijd wan sani. Ma sondren moro furu, efu yu luku en bun, a wan sani de wan konfo altijd wan sori yu. Son leisi na bun, son leisi na fu ogri. Son leisi na fu kori yu tu, bika sondren na kori tu. Yu ferstan? Sondren na poti yu tapu wan law pasi, omdat sanede, yu nanga konfo no man wroko wan fasi, un no man de tapu wan pasi, un no man brasa yusrefi anga en samen. Dan o sori sonten law. Èn sonten taawan abi aandacht, te yu suku wan sani san yu tranga yesi, of yu e teki tumsi langa, dan o kon tyari ala sortu boskopu kon poti ini ede. Sonten yu e yere sma e taki ala dei mi e dren, ala dei mi e dren. Mi o taigi yu wan sani, brada sisa. Efu yu e dren ala dei, a fu kon weti yu de kon fu meki den tapu. Gewoon taki, ei, mi weri, un tapu. Mi sabi dati mi du so, mi du so. Ma yu no abi kon tyari ala sortu sani gi mi kon tapu. No. Want yu e tyari den sani kon fu bruya mi kon. Dan yu no wani dati srefsrefi, brada sisa. A so mi wani meki un sabi taki a no ala dren na wan dren. Èn te yu e dren tumsi furu, te yu a kon fu tapu en. Yu kan te gewoon tapu en. Omdat luku, brada, mi o sisa, mi o taigi un wan sani tide tu, kande sonten un no sabi, sonten un wani sabi. Ma un mus sabi wan sani taki yu na basi fu yu konfo. Yu na basi. A no konfo na basi, yu na basi. Ma un mus sabi wan sani, konfo na den eigi basi. En eigi basi. Èn yu na yu eigi basi. Ma yu na den basi. Ma a lespeki mus de altijd. Efu a lespeki no de, brada sisa, dan wan probleem. A lespeki nanga bribi, nanga ferstan, yu nanga a konfo. Dati na sani, want efu a konfo no man ferstan yu, èn yu no man ferstan yu a konfo, dan wan probleem de. Wan bigi probleem. Wan mama probleem. Èn dido dido un sabi wan sani. Efu yu nanga wan konfo no man tron wan, a wan probleem. Ma a probleem a no de a konfo. A probleem na yu. Bika sonten yu e suku tumsi furu sani fu a konfo, tumsi furu sani yu e suku san yu no musu abi. Yu e suku konfo san yu no abi. Yu e suku wan kabra san no de. Dan san yu psa, san yu mus luku, yu mus luku na Kromanti disi, ma yu no e luku a Kromanti. Yu e go luku wan dyaini san, kon taki a Kromanti san yu e luku a wan peti, ma yu e go luku wan dyaini, yu e go luku wan, kande yu e go suku wan kantasi, kande yu e go suku fu wan dyebri, ma a dyebri dati no de na yu. A dyebri dati no e bari yu. Dan san yu psa, pe yu mus luku yepi, pe yu mus luku poti yepi, pe yu mus go trowe watra, yu no e trowe watra. Yu e trowe watra a wan heri tra sortu sani, ma sonten, sonten, yu o taki ma na fa, ma mi waka go na obia disi, a obia te. Luku, leki fa mi o taigi un taki, altijd mi e taigi un taki, a tata sani, brada sisa. Te yu e waka go na wan fesi wan obia sama, yu mus sabi taki, te yu doro dape, na san yu e firi, yu musu du. Want te yu doro dape fesi na obia sama, kande bifo yu waka go dape, den bigi sama o taki nanga yu, den konfo fu yu o taki nanga yu, no go. A lasi o lasi yu ten. Ma di yu meki a spreki yu o go toch, di yu tranga yesi yu o go toch, yu o go sidon dape. A konfo taigi yu taki, yu kan opo gwe, want san yu e yere dyaso a no de. A man disi no de fa a musu de, a no man yepi yu. Ma yu e sidon. Yu e sidon, sanede yu e sidon? Sonten yu e frede fu opo. Sonten yu e syen. No. Te yu e suku yusrefi taki suma na yu. Te yu wani sabi suma na yu. Arki bun. Te yu wani sabi suma na yu, dan yu mus arki na yusrefi. Te yu wani sabi sortu konfo e bari koko, dan yu mus arki nanga yusrefi, dan yu mus taki nanga yusrefi. Ma efu yu no e du dati, no, no. A no go. Want sonten, sonten yu kan abi tu Kromanti, toch? Yu kan abi tu Apuku. Wan man nanga uma. Yu kan abi wan ingi, kan abi kande tu ingi. Ma yu no sabi pe den mopo. Yu no sabi efu na mama sei of a papa sei. Yu no sabi sortu liba den mopo. Yu no sabi sortu busi den mopo. Yu kan sidon nanga tu Kromanti, yu kan sidon nanga dri Kromanti. Ma yu no sabi pe no wan fu den Kromanti mopo, na fa? Yu kan abi wan dyaini, yu kan abi wan opete, yu kan abi wan yaw. Yu ferstan? Ma yu no sabi sortu sei den mopo. Efu den no bari koko, no go suku den. Efu den sori yu boskopu, tyari go sori taki luku mi, na mi dyaso, na mi so, na so, libi den. Bika no go suku sani, no go du sani. san den no taigi yu fu du. Wi arki bun, no go du sani efu den no taigi yu fu go du. Bika un mus sabi wan tru sani, Kromanti, Apuku, ala den konfo, den o taigi yu precies san den wani, fa yu mus poti den na fasi. Ma efu yu opo na yu eigi srefi go du, dan yu o de nanga problem. Abra, dan wi o taki tide abra Opete. No, a no Opete, wi o taki abra Sofia Abadja. Bika sanede mi o taki abra Sofia Abadja? Wan brada aksi mi, meki mi tapu nanga en. Taki abra en. Dan wi o taki abra en. Dan wi o singi a singi fu baka. Sofia Abadja, mi gana. Mi no sabi singi yara. Brada, mi no sabi, mi no sabi singi. Ma mi yepi misrefi. Na so. Sofia Abadja, mi gado, mi masra suma pikin. Yeah. Isri Sofo, mi gado, mi masra suma pikin. Yeah. Ai, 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 ai. Mi a kwa tutu bamba kana u komi ya ti siginde. Mi a bua kata mambo teni ni ba ya. Mi a gwa hete. Mi kanda baba bo be sene. Ho, mi kutu fa tata. Mi kutu fa ni a kwa. Mi tutu fa mi a koto mumbo. Mi kutu bi anga na wa sene. Mi a be a ketse shamba yoko. Mi a bala we. Mi a bala wa tutu tu mangu chinu. Ho, mi ke a kisi na mama. Hamba gwa koto mumbo sono. Ibo a kata. Ibo a koto mumbo sono. Iwa kisi. Hami a wanda. Hami a wamba kato gondo sono. Ho, mi a gwa ekete hinde ya kahun kututu. Sisi ya mama. Sisi koto bombo sono. Ha, ha, mi a gwa hoko. Mi a gwa kotoko. Mi a gwa katsizi. Mi a gwa kepete. Mi a gwa petototono. Ha, ha, mi a gwa ese. He mi a gwa susu. He mi a gwa susu nana. Ho, mi ti si a nene. Ho, mi kutu sisi a tete bembe sene bembe tata wan bana. Hombolo hoto, hambolo hoto futu tuta tete mende. He mi kata tete ndi asi, hi si kodo, hi a tusu, hamba a ya si. Ho, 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 gambala wa, gambala kwa tusu tunu, gambala kwe tese, he, mi hiki sana. Ho, mi kutu kutu tutu tutu den den den. Ho, mi kana wa humba isi, hi, hi, toto, hi si konto, hi si konto, hi si konto, hi si konto, hi, hi, aku, hi, si, si, si. Ho, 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 si, si, dan, da, da, he, he, mi a baba, ho. Oh, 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 oh. Brada, sisa, disi no ben de a sani. Disi no ben a sani fu kari en kon. A di mi bari utu, a di mi kari en nen, mi kari en, mi kari en, mi singi, mi singi en, dan a waka kon. Ma disi no ben a sani san mi ben wani du tide. No, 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 no. A kon fu kon bali kon taki suma na en. Pe a mu opo anga san e waka anga den. Wan Sofia Abadja, wan Kromanti. Brada nanga sisa. Un si en tide, ho. Disi a Sofia. A abi omen bakaman san e waka anga en. A abi seibi Kromanti. Seibi Kromanti san e waka anga en. Seibi Kromanti e waka nanga en. A no en wan e waka. Te a e kon, a e kon anga ala den seibi. A no brada leki fa den sama e taki, Kromanti abi seibi brada. No. No. Seibi Kromanti de na en baka. Sofia Abadja. Sonten, sonten. Furu libisama e waka fu suku en. Den wan no abi en. Bika a makti san a abi. A sabi san a abi kon poti en so, bika a hinki wan konfo abi makti. A sabi san a abi. I kan poti en leki fu wan obia. Ma a sa fu wan obia. A sa fu wan obia. Bika hinki den Kromanti san de na en. San e waka nanga en. Den alamala e waka fasi leki wan obia. Den alamala e snapu leki wan obia. Wan Sofia Abadja, i no e sreka. I no e poti a bangi. No, no. Ensrefi e poti ensrefi na bangi. Ensrefi abi en sabi kaba. Wan Sofia Abadja, wan busi Kromanti. Wan busi Kromanti san e tan wan bonbon. A no wan kankatri bon, no, no. A bon na tu pisi a de. A leki wan kaka so. A dape a e hanka. A so fu a badya, un mus sabi wan sani fu en. Sama no e trowe watra na en tapu. Nono. Ensrefi. Te yu wasi, na ini busi yu e go wasi. Te yu wasi, alen fadon. Dan so a mu e wasi. Efu alen no e wasi, no e kon, a no e go wasi. Solanga alen no e fadon, a no e go wasi. Sonten, sonten, a Kromanti disi. Na ini a, yu sabi, a man libi abi wan boto, wan sani e so esi wan boto. Na ini dati a e wasi. Na ini dati a e wasi anga fadon watra. A e seki en sani dape ensrefi. Sama no e poti watra gi wan sofia badya. No. Yu no kan poti watra gi en, no wasi. A winsi san yu du, yu no wasi en. A winsi san yu du, a du fu kari en kon a kondre. Efu a firi fu a fasi, efu a firi fu a e waka kon, waka kon. Ma moo fu den no waka kon gi yu, no. Èn te a waka kon, wi ati wan sani. Te a waka kon, dan o kon taki, o hafu, o taki. O taki, o taki, o taki. Fustan, brada, sisa. Un sabi taki wan sofia badya. Ati bun. Wan sofia badya, te yu a dyompo kon dansi. Efu a mus kon dansi gi yu, a lafu yu o lafu. Yu sabi san ede mi taki a lafu yu o lafu? Bika a no sabi dansi. A no sabi dansi. No. O kon dyompo du wan law sani, ma a no sabi dansi. A no sabi dansi. Yu o lafu a sani san o du. Dan yu o prakseri a wan pikin nengre, a wan bakru yu abi fu du. No. Ma na so a e prisiri, na so a e prodo te a e waka kon. Wan sofia badya, a no sabi dansi. No. A no sabi dansi srefsrefi, mati. Yu o si, o opo en futu so. Opo en futu so, du so. Dan o du so. Dan te a du wan pisi, dan o sidon. Dan o go sidon. Dan yu kan waka go na en. Dan yu kan aksi en hiniwan sani fu hiniwan fu yu bere. Dan o koti en gi yu, dan o taigi. Ma wan sani, te yu waka go na en, yu mus man ferstan Kromanti tongo fu en. Bika a no taki Sranan tongo, a no taki a nengre tongo, a kriyoro tongo, no. A Kromanti a o taki, soso Kromanti. Un ferstan? Èn no wan sma no e sreke kon tron obia. No. Omdat san ede, ati bun no. No wan sma kan taki a sofia badya fu en na wan obia. A e wroko. Leki fa yu abi Kantasi, yu abi Kromanti. No. Na Kromanti disi. Yu no kan teki taki yu o sidon, dan o koti luku gi wan sama. No. Wan tra konfo o de san o koti, ma en no e koti. Fu taki fa yu abi sama, leki fa Titi de, dan a e koti. No. Te a waka kon, dan a kan koti gi yu, dan a kan taigi sani. Ma taki yu o kari en kon, kon taki a mus koti luku gi sama. No. A no de. A no de fu en. Bika a no taki a e firi ensrefi bigi, nono. Nono. Srefsrefi. En na fu du tra sani. En na fu kon sidon ini ten. Yu e kan, no. Wan sofia badya, mi o taigi wan sani tide, brada. Tide san un si, na san misrefi si. Dan a waka kon. Tide mi o taki na eerste leisi san mi si a sofia waka kon. Sonten e bari kon, te mi e singi. a singi fu en. A dansi skin. Ma tide a eerste leisi mi si a waka kon, dan a taki a tongo fu en. Dan a taki. So meki mi tide a nyunsu, a eerste, na srefi gi mi. Srefi gi mi srefi. Mi ben sabi wai bala mi koko. Mi ben sabi. Ma noiti ben si a ben kon dan taki. No, no. Dan un mus sabi wan sani dyaso, brada sisa. No go suku wan Sofia Badya. No go suku pe a de. Te a yuru doro, ensrefi o waka kai yu. Na leki a dyumakama. Te a yuru doro fu a dyumakama waka kai yu, ensrefi o waka kai yu. Nanga loko. No go waka go teki den, no go waka suku den, bika yu no man feni den. No. Efu a de so te, taki a obiasama musu taigi taki a so, na so, bika sonten, sonten fuka de. Sani de san e pasa, dan sonten yu no sabi. Sani e pasa nanga yu, ma sonten yu no sabi. Dan sonten, sonten a lusuman na Sofia Badya. Na en e waka kon, na en o kon tori. Sonten e sori sani, ma sonten yu no e ferstan taki na en. Sonten e tyari go a presi, ma sonten yu no sabi dati a e tyari go a presi. Sonten, sonten a e taigi den tra kromanti, go so, go du so, go du so, go so. Bika en na a edewan fu den seibi trawan san de na en baka. Ei, ei, ei. En na a edewan. En na a fesiwan. Dan abi seibi moro, dan yu sabi na aiti kromanti de. Yu ferstan, brada sisa? Dido, dido, un mus sabi wan sani tu. A kromanti disi, a no abi medelijden nanga noti. Daarom sonten, sonten, te den e singi en. Pardon, mensen. Sonten, sonten, te nanga en waka kon, na soso bari, soso krei, soso krei, soso bari a waka kon. Yu sabi san ede. Sonten a de anga soso furu, anga soso sari tapu en ati. Yu sabi san ede. Sonten ala sani a e teki en tapu ensrefi fu du. A no trobi san, a no trobi sortu feti. A e du, a e go e du. A no trobi san a musu go puru a pasi. Nanga den bakaman, a so den e go. Den e feti te anga laste blo, den e feti. Daarom, sonten, sonten, den sama, den libisama san Sofia Badya e bala den koko. Sonten yu e si den. Den soktu sonten, den weri, den sidon. Ma densrefi no sabi san e pasa. Sonten, sonten, a neti sonten. A dyesi taki, a dyesi wan faya de go son leisi. Sonten, sonten, yu si den e abra boto, teki boto, abra liba, koti busi, frei. Sonten a tan ondro doti den e waka go. Sonten a tan ondro liba den e go. Sonten den e waka go suku sumi, sumi, sumi sani. Sonten, sonten, den asi. Na gewoon so yu si en. A si taki ei, mi o go wasi. Mi o go meki wan watra, mi o go wasi. Mi o go piki wiri, mi o go wasi. Mi o go a busi. Mi o teki a dringi disi, mi o wasi. Dan sonten yu e si ala sortu wiri e teki e wasi. Dan sonten sma e prakseri a man disi e law, of a uman disi e law. No, no. Bika un sabi leki fa mi taki, na ai, eiti kromanti. Na eiti difrenti watra e wasi sonten, sonten. Ma na wan tongo den e taki. Brada sisa. Wan Sofia Abadja. Sonten yu e yere ala sani fu en. Sonten yu no e yere en. Te yu yere Sofia Abadja yu e taki san? Sortu konfo na dati? Disi na den Kromanti san Nana Tata poti a son presi. Den man disi de leki waktiman fu a Nana Tata. Mi no taki. Waktiman. Srodati. Gi a Tata. Anga di den e konfo. Den man disi na recht. Den man disi na te sani no de bun, a den man disi e waka kon. Na soldati. Te feti de feti, a den man disi e waka kon. A den aiti Kromanti disi e waka kon. So te yu yere sama e dren anga wan srodati, srodati disi so, a den Kromanti disi. Sonten te pranasi de a trobi, ala so sani e sa e pranasi. Da Nana Tata e seni a Sofia Abadja. E seni a Sofia Abadja, da e soni na a seni a flambo yoka tu. Den sama fu fosi, den ben yere fu a weti fowru. A wan Sofia Abadja. A wan Sofia Abadja. Den Paraman, den Koroni. Na Sofia Abadja. Un mu sabi sonten, na sabi. Sama e taki sani, te yu yere den sma fosi e taki, ma ati bun sonten, sonten. Sonten den taki afu sani, den no e gi ala. Sonten yu no ben mag sabi noti. Ma un sabi taki te na Sofia Abadja e waka kon, da heri presi, heri presi dan op en roer. Busi e seki. Dondra e bari, liba e seki. Bika un sabi taki a mama sani e psa, mama sani o psa. Ma sonten, sonten, te ala sani de a tiri, noti no de fu du. Da sonten, sonten, san Sofia Abadja e du? Da den abi krutu. Da den poti denki na den ini den asi ede. Da den sori den asi ala sani san e pasa ini a bere, ini a pranasi. Tyari den go sori pe ala den posu posu de ini a pranasi. Alamala. Tyari go a den posu, da den go taki, da den go gi tori gi ala den konfo. Ala den konfo den waka go. Den go a fesi, fa den kari en. Den go a fesi na sabana. A tori san mi e gi dyaso gi unu tide, brada nanga sisa, a no a dyesi tori. No. Na sani san mi e si. Nownow de mi e taigi unu. A sani na tata e poti a mi a koko. A dati mi e taki. Un mu sabi wan sani taki. Un mu arki bun, mi no sabi so. A Sofia Abadja. Mi taki baa fesi te i kon a e krei sote, sote, sote. A e krei sote. A e begi a Nana Tata. Taki altijd. No libi mi, snapu anga mi ala leisi. Gi mi a krakti. Èn gi en tangi. Dati a no en wan de. Bika a wroko san Nana Tata gi en na wan bigi wroko. A e taigi Nana Tata. A wan gaan wroko. Leki fa mi taki a fesi. Den na wakti, den na waktiman. Waktiman fu ala sani. Luku meki tak' ala sani waka bun. Pe fu kan de. Pe feti mus feti, den e feti. A no soso taki den go luku pe feti, den go suku trobi. No. Pe vrede mus kon, pe sani de, san no musu fu, san te trobi e waka kon, a den man disi e kon poti vrede. Sonten, sonten, hati bun san mi o taki dyaso. Sonten, sonten, leki fa a bari now na mi ede, a bifo, a fesi. Sonten a no de. Sonten a e gwe a presi, a e gwe a waka. A e gwe a waka, go bari tapu wan tra sama ede tu. Pe fu kan de, fu yepi den sama dati. Un ferstan, wan Sofia Baja. No e tan langa, no e tan altijd, no e asi boi. Ala ten. Leki fa mi, a Kantasi, Titi, a de ala ten na mi. No. A Sofia Baja e gwe, dan a e kon baka. A so a e waka. Ma mi no e asi, a mi e hanka. Ma sonten a e gwe. Na leki na kabra. Te yuru de pe a musu de fu yepi, a e haba a dape a de. Daarom sonten, sonten te konfo e bari tapu sama ede, te yorka e bari tapu sama ede, a no altijd un prakseri na konfo dati hanka na mi. Nono. Nono. Sonten, sonten a no so a de. Sonten na yu a kon fu tyari na lusu gi a famiri, den kon hanka na yu. Bika a si taki a yu man waka anga en na a fasi, a pisi dati, a pisi ten dati. A syatu ten dati. Dan en e kon e poti a boskopu gi ini yu ede, meki taigi den bigi sama. Daarom sonten, sonten, brada nanga sisa, a de altijd bun te konfo e bari tapu bigi, tapu libisama ede. Altijd aksi na konfo fu taki pe a mopo, pe a hanka. Suma na en basi? Omdat san ede, brada nanga sisa, dan yu kan sabi efu na konfo dati e hanka na yu, of e hanka na a sma dati. Sonten den kon, den taki a pasa mi e pasa, e bari odi. Dati taki a pasa mi e pasa, mi e bari odi, mi kon bari odi. O pasa mi e pasa, mi kon taki wan tori. Dati taki a no hanka dape na yu. A pasa e pasa, tyari a boskopu kon so wan fasi gi den so. A so na a Sofia Baja disi e waka. A dido di mi taigi un tide, na frontensi mi si a waka kon, dan a taki a e kon. Bika solanga mi ben singi a singi, a so mi e kari en kon. Dan a e waka kon, dan a e seki mi. Ma kon tide, fa a kon tide fu kon bari, dan a e taki so mi so langa. Verstaan? A dido dido sonten, sonten. Te wi yere sma e taki tongo tu. Te wi yere tongo, konfo e bari kon, mi no taki yere sma taki. Te konfo e bari tapu sma ede. A konfo bari, a konfo e taki. Te un no man ferstan, suku wan sama, esi esi. San abi konfo, san e waka kon, san e taki. Dan meki a sama, suku wan obiasama esi esi. Meki a waka kon. Kon arki san a konfo e taki. Of tyari a sama bakadei, of san, go a wan obiasama. Meki a obiasama go si san pasa a dei dati, dan a konfo baka kon bari kon taki. Omdat san ede, un sabi wan sani, te konfo bari kon, dan a e taki. Dan un no e ferstan, dan un libi a tori, dan un no go du noti. Brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Noiti libi yusrefi. Pardon. A no yu wan. Kon mi dringi watra, mensen. Watra mi e dringi tide. Yusrefi leki libisama, leki konfo, anga ala den trawan, toch? Noiti meki a sani pasa taki wan konfo bari yu ede. Dan yu taki, dan a bari taki yu no ferstan noti, dan yu libi en so. No. Yu mus sabi altijd san na konfo kon taki. Yu mus fende uit suma ben o kon a dei dati. Sortu konfo. San nen, pe a komopo. Omdat san ede, leki fa mi taki, brada nanga sisa, yu mus sabi efu a konfo sa waka kon, e hanka na yu. Of na pasa a pasa. Ferstan? Omdat san ede, fa mi taki ya so, fu yu abi a dya e waka pasa, sonten, sonten. Toch? Dan yu wani sabi efu sowan sani psa, a tete wan konfo bari waka kon, a wan boskopu, a wan sani san e pasa. Wan sani san musu du, of wan sani o pasa, of wan problema de. Dido, dido, brada nanga sisa. Dan yu no kan sidon, dan yu meki a sani go, dan yu no du noti. Na so yu e si, furu sma e taki di mi ben pikin. Wan neks 10 yari, 8 yari, 9 yari, konfo bari, den sma libi en so. No wan sma no du noti gi a pikin dati. Dan a pikin gro. A e sidon anga fuka now. A e sidon anga sani san ensrefi no sabi san nen. Ma mama, papa ben de a ten dati a sani bari na en ede. A di den e sensi den ben go luku. San nen, san a konfo kon du. A konfo no waka kon zomaar. 8 yari, 9. No, no. A konfo kon sori taki luku, mi de dyaso, a dya mi hanka. Dya mi hanka, un kon suku, kon du san un mus du gi mi. Kon luku san mi abi fanowdu. Kon luku san mi abi fi tyari gi a famiri, taigi a famiri san a famiri kande no sabi. Want a so fu yu e bari kon, na sani e kon taigi fu a famiri. Want sonten ini pranasi yu abi sama san wan abi obia, mus bari a den koko. Dan san den e go du? Den e go teki bakru. Mi e taki en fa a de. Dan te a bakru waka kon, den e taigi a bakru taki a en na a dumaka wan, den e taigi a bakru no, yu a so fu yu abi a dya. Yu prei gi so fu yu abi a dya. Wi o wasi den, yu prei, yu mus taki tongo tu. Prei taki Kromanti tongo. Dan den o leri en Kromanti tongo. Den o leri en sortu Kromanti tongo, ma a no Kromanti tongo. Dan un kon taki. Ma un sabi wan sani. Wan bakru no kan prei wan so fu yu abi a dya, no. A no man. O no du en tu. Yu o taigi en, ma o no du en, o prei taki Kromanti. Want a sabi efu a go a presi taki a so fu yu abi a dya, dan wan so fu yu abi a dya dape. E bari tapu wan sma koko, a problem. A problem. Daarom sonten, sonten te wi e si konfo e kon prei, bakru e kon prei gi sani. Yu sabi e prei gi a sani, omdat a sabi no wan no de a lontu, den o prei fu dati. Èn sonten, sonten o du en. Omdati kande bakru no de a lontu, dan o du en. Ma te a sabi bakru de a lontu, dan a no o du en. Want a sabi taki efu a go du en, a tra bakru o sabi taki a en. Un ferstan, brada sisa? Dan brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Abra so fu yu abi a dya taki. No meki spotu efu a e bari en koko. Èn yu o sabi sonten yu o sabi, sonten yu no sabi. Ma sonten, sonten, gewoon so yu o tan. Gewoon so yu o tan. Dan yu o singi a singi disi. Èn yu o singi tra singi. A no a so fu yu abi a dya disi, mi Gado, mi Masra, suma pikin. No. A leki fa mi taigi un taki tu. A so fu yu abi a dya no sabi dansi. No, no. Èn te yu e yere a singi dati, dan sonten yusrefi no wani yere a singi. Yu no wani yere, omdati a e tyari sari kon ini yu ede. A e tyari sari bika te yu waka kon, leki fa mi taki, te yu waka kon, a soso sari de ini en, a e krei. Krei tu, arki bun no. A e krei bikasi na grani san Nana Tata gi en na a bigi wroko. Na a breiti san a abi, tak' a Nana Tata gi en na fro wantu wortu disi tapu, poti en tapu en. A bigi frantwortu disi, a dido di den e krei sonten. A no sonten, ala leisi. A e sari. Taki ai, so wan bigi frantwortu tapu mi, mi wawan. Mi wawan sibi someni frantwortu. Ma no en. Omdat na en na basi. Bika en, sonten a e frede tak' a no man du a wroko sonten, sonten. Want sonten a furu anga den bakaman fu en. Ma wi, sonten wi e prakseri, wi leki libisma kan du ala sani, ma so libisma e prakseri, den kan du ala sani, den no e frede. Den no abi lespeki, nono. Den altijd e prakseri den bigi, te den abi disi, te den abi dati, te den abi moni, abi omen sani, den prakseri den bigi, den bigi moro, no. A so fu yu aba dya, en frantwortu. Toch? A frantwortu fu en, a ben kan taki ai, a bigi te a bigi, no. A frantwortu fu en, a te taki a na tan mi abi sorgu. Èn mi sorgu no e tapu, mi wroko no e tapu noiti. Dei anga neti mi e feti. Dei anga neti den mus tnapu e hori wakti. Dei anga neti den mus teki gogon e sutu. Dei anga neti den mus abra liba. Dei anga neti den mus koti busi. Dei anga neti den abi fu frei. Dei anga neti den abi fu tnapu sei fesi sabana. A wan bigi sani. A wan bigi sani. Brada sisa, mi o taigi wan sani. Wi leki libisma, wi e si sani san un kan si. Yu sabi den kerkiman taki te yu dede yu e go na hemel of yu e go na hel. Ma den no sabi taki a sani dati no e bestan. Èn den no sabi noti baka te a buba no de moro. Den no sabi a geestelijke wereld. Den no sabi san e psa baka a buba no de moro. Ma mi kan taigi wan sani. Den taki, den kerkiman taki, is vrede, ala sani is peaceful, ala sani disi dati. A no tru. Want mi firi, mi o taigi un disi anga wan sani dyaso, brada sisa. San mi firi e taigi mi. Tak' baka a buba no de moro. A wan heri tra sortu libi dape. Wan heri tra sortu libi. A libi san wi libisma e poti gi trawan ini den ede. Tak' is vrede, èn tak' disi anga dati. Ala sortu sani den taki. No, a no de. Mi no sabi efu a moro hogri leki fa a de now dyaso. Mi no sabi. Ma no leki san den e taki, brada nanga sisa. No, no. A no de so. No. No wan sma kan kon taki fa, no wan libisma, èn no wan konfo, no wan yorka, no wan bakru o taigi en asi fa a de baka dede. No wan. Efu wan libisma kon taigi mi taki a sabi fa a de baka dede, a e lei. A e lei. Pardon, mensen. A e lei. Bika Titi no wani taigi mi. Mi so wan gaan obiasama. No? Dan yu o denki taki Den e kon fu taigi taki fa a de, ma den no o taigi. Yu kan aksi. Den wan san abi sweri, aksi a sweri fu yu. Un san abi konfo, aksi den konfo fu yu. San yu tukru de nanga den konfo fu yu, aksi den fa a de baka dede. Dan yu yere san o piki. O srefi o taigi a no sabi. Ma a sabi, ma a no taigi. Den sabi, ma den no taigi. Omdati dati a wan mofo san den meki anga nana tata fu no taki. Den no mag taki. Te a yuru doro, dan yu o sabi. Ma mi taigi un alamala, un no frede te a buba no de moro. Te a yuru doro, leki fa den man taki, yu o dede, no frede. Yu mus prisiri, yu mus lafu. Omdati san yu o smiti, a yorka fu yu sabi tu. A no de leki fa libisma taki, e poti sma ede tide. Dan wi o baka na a tori fu a Sofia Baja. Dan wi o tapu anga a tori dati bika san mi o taigi un tide baka, brada nanga sisa. A Kumanti disi, yu no e waka kari en zomaar kon. No. No, no. Di mi e kon tide fu taki abra en. Di a brada aksi mi fu taki en, mi no ben wani taki en. Omdati, leki fa mi taki, na konfo disi, na Kumanti disi. Yu no e waka kari en kon. Èn te a kon, a no abi furu, a no furu firi, no switi. Yu ferstan? A no taki a no sani, breiti no de, sani no de, ma yu ati, yu a moed fu yu, toch, te yu e kari en kon. A sari fasi. Na wan sari fasi. Wan sari firi e kon leki wan sma dede. Na leki wan yu lasi wan sma. A so a firi e kon te yu waka kon. Na soso krede kon mi taki. Na sonten sonten te yu e si a, fa den kari en, a go ingi e waka kon tu. Ma a man dati, a no sari de ini en. Na feti san de ini en. Den si en waka kon, den e bari, den e ayelo watra, den e soktu. Den e soktu, soktu. Den borsu e kon bigi. A brofi e suku fu tapu. Na so a go ingi disi e waka kon. Ma Sofia Baja na sari. Na trutru sari. Trutru sari. Bika sonten, sonten sama e taki a law. No. A no taki a law. Bika na fasi sonten a e waka nanga en asi. A fasi a poti fa den poti den a asi fu en. A asi en kan go sondro nyanyan, sondro sribi fu wan ten. A kan go. So a kan tyari en asi. Ma sonten, sonten, kande a asi fu en sidon nownow de dya. A yorka. A buba, kon mi taki so, a buba sidon dyaso. Ma dan en yorka nanga no de ape srefisrefi. No. A buba de ape, ma yorka anga den konfo. Sonten a no alamala e gwe. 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 Go seti wan sani. Moro furu. Dan a asi. Te den tyari boskopu gi den asi fu en, fu den. Na lalalala. Fu si sani, na lalalala. Fowtu no de ape, a lalalala. La, sreka, lalalala. Ala sani yu e si, ala sani yu e firi. Ala sani yu e yere. A konfo fa mi sidon ya, bika den tan bose ini bose, mi e waka a bose. Sama no e si mi. Ma efu sama luku bun, den o si wan sani. Ma den no sabi san den e si. A mi de ape. Yu kan de tan Koroni, tan boven Brokopondo, pe hele hele yu kan de. A kan waka go. Sonten yu e yere sma taki den go so farawe. Sonten na Opete. Ma un mus sabi, arki bun. Un mus sabi. Na Sofia Baja abi seibi Kromanti. Ma un arki wan sani dyaso san mi o tyari kon gi un tide. A no taki dati a seibi Kromanti e bari tapu en ede. No. E wroko nanga seibi Kromanti fu difrenti presi, difrenti asi. Yu, un mu taigi wan sani tide. Un arki tide. Fa a e waka. A Sofia Baja. Nanga seibi Kromanti fu seibi difrenti asi. Fa a bere. Dati taki, yu neef, yu brada, yu sisa, suma ini a bere, den Kromanti na en tapu. Dan ondro a Sofia Baja den de. Daarom sabi sonten, sonten, wi e si sonten, sonten Kromanti e bari. Dan yu si te wan bala tron e bari. Dan den dyompo, dan den brasa densrefi, dan den taki. Sonten den no e brasa, den naki anu. Den naki borsu, dan den taki. Sonten so, a moo sori a sani sesi a pranasi. Want yu sabi wan sani dyaso, brada, fu kon denki wan sani fa. Un sabi disi taki libisama e meki sani, e poti sani, ma sonten den no sabi san den e taki, a no so. Den yere sani, ma a no so. Yu sabi den taki seibi brada, seibi Kromanti. Ei, no. No, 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 no. Na Sofia Baja ba, un arki bun. Nana na tata. Toch, arki bun. A dido dido. Te yu si a e kon, leki fa mi taki bifo. A sari. A leki fa mi taki tide yu si a asi fu en sidon kande. Ma a asi fu en no de ape, a buba de ape. Na gwe e gwe a den trawan. Go gi sani, go taki san a mus pasa, fa a mus de, fa a feti mus feti, fa ala sani disi. Na en, na wan san e tyari, san musu tyari freide te trobi de, na en musu waka go piki den tra Kromanti. Taki go feti a feti disi, go du disi, go du dati. A dido, te a e waka kon, altijd a e gi a nana tata a grani, a e gi a nana tata taki luku, a wroko na frantwortu tapu san yu poti mi. A bigi te. Mi e du en bika yu gi mi a frantwortu. Èn mi e teri yu teki meki mi fu du dati. Ma taki tu, libisma e fergiti taki en wan na wan pikin fu wan pikin. Den e fergiti fu teri en. Den e fergiti fu kari en nen. A sonten, sonten, a di en so a e krei. Den e fergiti en. Na leki fa den e fergiti a bakru. A so. Den sma fu sosi, den ben sabi den sani disi. Den ben sabi te den teki krabasi, fa den musu teri na gron, fa den musu teri den konfo. Iniwan fu den. Furu sani libi baka. Furu sani no taki. Èn furu sani no du. A dido dido tide tide. Sonten yu si pranasi de a bruya. Tide, tide, disi e dede, dati, disi e dede, disi siki, dati, dati. Tide, tide, si ala so sani e psa a pranasi. Tide, tide, yu e si a konfo di de, yu e yere fu konfo, yu e yere fu obia. Ma tide, tide, yu no e yere den, den no e bari. Den sma e aksi, pe den e go? Pe den e waka go? Francis, den no waka go no wan presi. Den dape. Den dape, den dape, den dape, den no go no wan presi. A so. Brada sisa, da wi o tapu tide nanga a tori fu a Sofia Bacha. Ná sabi fa e go dape, want mi si a beeld mi fris. Èn mi no sabi efu na a heri tori disi fris tu. Brada sisa. Ma da mi o bari wan odi anga ala lespeki nanga sakafasi. Da mi dyaso da mi kan bari nen. Disi ben na a sani fu a Sofia Bacha, brada nanga sisa. Ma mi kan leisi wantu nen tide. San mi abi. Mi kisi en kba fu wan sisa de van dati ala sani e wroko bun. Moi, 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 moi. Ma brada sisa, disi ben na a pisi fu a Sofia Bacha, a kumanti disi. Un mus sabi wan sani san mi o taki. Un no go suku en, o. No go suku en. Efu a mus waka kai yu, o waka kai yu. Efu a mus daai yu, o daai yu. Ma no go suku en. No. No wan konfo yu no go suku tu. No wan. Efu den daai yu, den daai yu. Efu den musu daai yu, den o daai yu. Ma un sabi taki wi alamala na obiasama. Wi alamala abi sabi. Den konfo fu unu abi sabi. Noiti denki taki yu leki libisama no abi sabi. Yu Nana Tata libi na wan sei, a no gi yu no konfo. No, no. Solanga Nana Tata gi yu blo, a gi yu a yorka, a gi yu konfo tu. Èn iniwan libisama, a trobi suma na yu, sortu ras na yu, pe yu mopo, pe den sama fu yu ben de bifo, bifo mopo, kon pe yu de tide, pe yu waka mopo dape. A no trobi. Wi alamala na konfo sama. Wi alamala na yorka sama. A buba disi, a dape den waka. A buba disi, te a no de moro, den go a sabana, den go a den posu. No meki sama fromu unu. No meki sama taigi taki yu no abi konfo. No meki sama kon taigi san yu abi. No. Te yu wani sabi, aksi yusrefi. Daarom brada sisa, mi o taigi wan sani tide. No trowe yusrefi. No teki wan tra sama libi. Èn yu wani libi en. Èn suku fu libi en. Libi yu eigi libi. Èn waka yu eigi pasi, bika wi alamala wan fu wan, wan fu wan. Nana Tata gi yu wan buku. A gi wan pasi. A no taki wan libisama abi fu libi nanga wan frow, of wan man mus libi nanga wan frow, of wan frow abi libi nanga wan man. No, a no de so. Na san libisama wani taigi un tide, a so a musu de. Na san libisama wani meki un sabi. A dati. Bika te yu go na grontapu, efu yu no koleki wan tweeling, èn wan tweeling, altijd wan e kon a fesi, da trawan e kon a baka. Èn altijd sabi wan sani taki yu wan kon a grontapu. Èn di yu kon a grontapu, yu no ben weri krosi. Da dido, dido, tide efu yu e nyan wan pikin preti, tyari nyan wan prin preti. Efu yu abi wan bruku, tan abi a bruku, a wan bruku. Efu yu e libi switi, efu yu e libi switi, de tevreden san yu abi. No suku luku san trawan abi. No suku san yu no abi. No du en. Bika mi e taigi un, brada sisa, efu yu teki tapu yu ede fu waka wan trawan pasi, opo wan trawan buku èn leisi a trawan buku, èn yu wani libi a pisi dati, yu abi wan mama problem na yu tapu. Èn wan sani mi wani gi un tide, un mus sabi wan sani. Iniwan problema abi en lusu, a no trobi fa a bigi. O lusu wan fasi, baka a no lusu fa yu wani. Want sonten, sonten, un mus sabi, a no leki fa yu wani a e go. Na leki fa Nana Tata poti en, a so a musu go. Èn dido, dido, bribi yusrefi, lobi yusrefi. Lobi yusrefi, brada nanga sisa. Abi vertrouwen ini yusrefi. Yu mus taigi yusrefi altijd, ai, mi na wan ganga man, no, mi na wan ganga uma. Un ferstan? A dati mi wani gi un, brada nanga sisa, tide, nanga lespeki, nanga gani. Kon mi bari wantu sama odi, san mi kan si, mi no sabi efu disi na, mi denki disi na YouTube. Want mi no sabi Facebook, mi go seti a tori dati kon. Ma mensen, wan dape dape, Bayo Garcia dape na Frankrijk, odi, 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 Divine, odi, odi, Melvin, odi, odi, Letitia Goreng, odi, odi, Marion Dorson, odi, odi, Vreko, odi, odi, Henry Denan, odi, odi, Roger Apensa, odi, odi, Nesta King, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Odi, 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 odi. Bragino, groeten uit Amsterdam. Dafcoat, odi, odi. Melava no fede dape ini Zwolle, moeder. Ryan Bent, odi, odi. Moi tori, moi tori, moi tori. Friendly Dijk, odi, odi. Dijkson, odi, odi. Kon luku san na sani, mi no wani klik. Oké. Nesta, odi, odi. Ronja, Ronja Pensa, odi, odi. De Sita Spier, odi, odi. Sifrin Verbond. Divine, goed, goed, goed. Shirley Beauty, odi, odi. Mensen op Facebook, lespeki, lespeki, kon luku efu mi kan si. Nee, ik kan niks zien in, fa den kari en, san mi de, mi go seti en op. Ja, ik moet gaan opzetten of wat, maar mensen, den sma dape na Facebook, mi wani bari un dape wan bigi odi, mi no man si den nen, omdat mi e stream door wan sani, ma mi o suku seti en, dati fa mi e si ala den sma dape na YouTube. Maar het komt wel. Heel gauw, heel gauw. Ala sani o kon na fasi. Mi e du en srafsrafi, want sonten mi no abi ten. Maar mensen, un no mandi na tapu dati mi no e leisi un bericht direct. Maar mi e go na en srafsrafi èn mi e piki unu srafsrafi. Un abi so pasensi. Ferstan? A so, moi tori, moi tori. Ya bayo, bayo, moi, moi, lespeki. Taki odi dape anga frow nanga pikin dape na Frankrijk. Odi, odi, lespeki, lespeki. Ya brada, sisa, na so a de, maar un abi so pasensi anga mi, altijd mi e aksi dati, maar ik, a no taki mi e du mi best, ik doe, maar un sabi sonten, sonten, in de laatste paar dagen mi ben kon kisi dati oso, bika oso wan dei 12 yuru, wan tra dei mi kon 9 yuru, èn na soso don sribi. Maar wel, wi o yere fu unu, èn mi o piki unu, mi o bel unu, èn piki unu fa ala sani de, èn seti ala sani san un mus seti gi unu, èn poti ala sani na fasi. A so mi e bari un dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. Tide ben de a program Akomfo na wi sani. Èn brada, sisa, un alamala san de a lontu, mi e taki un grantangi. Èn tide na a ben a bedoeling dati mi kari na Sofia Badja kon. Ma mi ben, a waka kon, a kon taki. Mi sa furu, no, fu no, mi no taki, mi no taki. Maar unu leki libisma sidon dape, ma konfo sidon, èn konfo arki, èn konfo ferstan. Sonten, sonten efu yu wani sabi wan tongo, efu yu wani ferstan wan tongo, a no sonten, altijd brada, sisa. Te wan tongo e taki, altijd aksi den konfo fu yu, un leri mi a tongo. Mi e begi un leri mi a tongo. Yu ferstan? Dan so wi o sabi den tongo fu den konfo fu unu. Te den waka kon bari un tapu, of sonten te wi o yere en, dan un man ferstan sonten san a konfo e taki. A so un mus de, un mus altijd, un no frede, un no denki taki no, a no man, no. Solanga yu no aksi, no sabi. Yu musu aksi. Èn te yu o aksi, yu o sabi. Èn te yu o kon sabi, a leki fa mi ben taigi unu, altijd te wan konfo e bari kon, aksi yusrefi, hei, suma na a konfo disi? Den bigi sama efu yu o piki, lala, lala, o taigi taki a wan ingi dyaso, of na wan kromanti dyaso, efu na wan apuku dyaso. Omdat zij de, brada, sisa, mi wani gi un snel even door. A communicatie tussen yu nanga yusrefi mus de bigi. A mus de, a na yu, yu na yu eigen beste vriend. Èn solanga yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Solanga yu e taki nanga yusrefi, yu o kisi a piki. Den konfo piki yu efu den sabi. Efu den no sabi, den o piki taki mi no sabi. Ma efu den sabi, den o piki, den o piki, yu si o piki taki o, kon so yu e yere wan nen, Apuku. O, Kromanti. Dan yu sabi taki ai na dati. Frustan, brada sisa. A dati mi wani gi un doro tide tapu a dei disi. Blesi, blesi. Switi, switi, moi nasta, weito, weito, weito. Brada sisa, mi e taki un grantangi, nanga lespeki, nanga sakafasi. Te na nana, te na tata. Mi e taigi den konfo, mi e gi den konfo fu unu grani, anga lespeki, di den gi unu a ten, fu tyari un kon fesi a radio, a tv, of pe fu arki a konfo na wi sani fu kon arki, brada Gino, anga Titi, anga ala den trawan san de a lontu, anga nana tata, san e tyari a wortu kon gi mi, mi mofo fu taki. Mi e gi den grani, mi e gi den blesi, lespeki. Dan brada sisa, dan mi e bari wan odi, nanga lespeki, nanga sakafasi, tapu a dei disi, tapu a sonde mamanten baka na neti, pe un de, dan mi e bari wan bun neti. Odi, odi, odi.